Awauli bola bo, taula bahia masala, awale fata mana, sauni lo, sauni lo, sauni lo, my Lord, take me to the way of your mighty Yesu, bola tayo, awauli bola bo, taula bahia masala. I want to find somebody. Baby, see your way. Baby, see your way. Baby, see your way. Hallelujah. Fai we talitono o tatou o tangata manu malo ai. My soul smile na mo Yesu le na yafi. Amen. Hallelujah. Mai upol pese la mato pese atuai. O te le mai ta watu le swafo Yesu, swafa lea, e mawe me umolo tato. Whatever we're looking for, amen? Hallelujah. O te le mai ta watu le swafa o Yesu. O te le mai ta watu I le lalolangi. O te le mai tau atu le tala lelei. Le tala ia Yesu I lona lelei. O te le mai tau atu le suafa o Yesu. O te le mai tau atu I le larolangi. O te le mai tau atu le tala lelei. Le tala ia Yesu I lona lelei. Lona suafa e te tua I lunga masabari. Lona suafa e malolo ai mai. Lona suafa te te mua ai satani. Ole suafa lea ole tuku lea ni le faola o Yesu. Tau watu ala talona toe fio mai. Tau watu I lo somalo ainga. Tau watu ana o Yesu ole ala. Ola male manuia. Lona suafa e te tua e lunga masabari. Lona suafa e malolo ai mai. Lona suafa te te mua ai satani. Ole suafa lea ole tuku lea ni le faola o Yesu. Yesu oia ole tupu o tupu ole ani le tua malo si oia ole o e fama oni o te via mai si ti oia. O te le mai tau atu le suafa o Yesu. O te le mai tau atu I le larolangi. O te le mai tau atu le tala lelei. Le tala ia Yesu I lona lelei. Lona suafa e te tua I lunga masabari. Lona suafa e malolo ai mai. Lona suafa te te mua ai satani. Ole suafa lea ole tu
Faola, oh Jesus. Yeah. Thank you. Wow. Hallelujah. Why don't you raise your right hand and just wave to the God of the heavens and the earth? Hallelujah. What a great privilege we have this evening to come before Jesus and to bow down at his feet. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah to the King of Kings and the Lord of Lords. I want you to prepare yourself. And the Bible says that Jesus, in his own words, he said to the Samaritan woman, God is a spirit, and he is seeking those who worship in spirit and in truth. What that means is the Holy Spirit in your spirit, only he can take your worship to Jesus. Only when the Holy Spirit worship within you and from within you, that worship reaches the throne of God. And we know in the Old Testament, when the Israelites, when they come to the tabernacle to worship, they come to 3 different areas. They will reach the court, the holy place, and then the Holy of Holies. And for my Lord Jesus, the apostle said, therefore, come boldly to the throne of grace. Because only the high priest could go in that room. But what a privilege, because of the cross of Jesus, because of the Redeemer, that he has made the way for you and me. He has made the way for the saved sinner like you and me to come boldly before the throne so we may find favor and grace. Your body is the court. Your soul or your mind is the holy place. And your spirit is the Holy of Holies. Why don't you stand before the throne of God? Boldly confess that you are a saint. Watanga oil mamalu. You are accepted in the beloved Jesus. And you can present your praises and your worship. You are accepted because you are a chosen generation. And the Apostle Peter said, because we have accepted Jesus. He is the high king. He is the king. He is the high priest. So we are chosen to serve him, the king, to worship him, the King of glory, the King of all kings and the Lord of all lords. And he has made us kings and priests, that we are accepted in the throne of God Almighty. Come on, let's worship. Let's worship that King, the King of kings and the Lord of lords. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, yes. Woo.
Come on. Every instrument, every hands lifted up. Everybody shout.
honor your presence. We worship. Thank you. Thank you. I adore you. We adore your presence. We adore your presence. Oh, yes. We sing holy. We sing holy. Your presence is in the house. And we honor the presence of the Almighty God. We honor you in the house. Yes. Hallelujah. Every heart adore you. Every heart adore you. Yes. Oh,
everyone in the house, lift up your hands and sing. Every hand's lifted up, and every heart, say it to the King. He is holy. Let's join the saints in heaven. Hallelujah. Hallelujah. Let's join the worship of Jesus. Sing that verse very softly. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Let us cry out holy. The Bible says the elders, the 24 elders, famelato fa molato ifo, mayolo lafo lato bale, molato fa beatu, epa ia. Leta maimamoya letu olena fasia our fire in our fire ya maswafa watuina yate ya leswafa sili Efo iaio tuli mai uma. Matau tau e lau lau whaiva uma. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. The precious Lamb of God. The precious Lamb of God. Holy, holy, holy is the Lamb of God. Worthy to receive honor and glory. Worthy to be worshipped. Worthy to be praised and adored. For you have made it possible for us to come and enjoy heaven. We will worship, for we will worship, we will worship, we will worship, we will worship you forever. Ooh. The redeemed sing holy. The redeemed. Yes. Yes. Let us sing holy. Holy, holy, holy are you, Lord. Hallelujah. The elders and angels bow. The elders and angels bow. And the redeemed worship you now. The redeemed worship you now. Holy, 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 holy are you, Lord. are you, Lord. Yes. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. The elders and angels bow. The redeemed worship Worship you now. Jesus. Holy, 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 holy holy. are you, Lord. Come on, lift it up. Holy, holy. Holy, holy, holy are you, Lord. Come on. Join the saints and the angels in the worship of Jesus. Holy, Holy, holy are you, Lord. The elders and angels bow. The redeemed The worship. redeemed worship you now. Holy, holy, holy are you,
today and forevermore. Oh, Rarabashenderebosha. Kayena mamasia. Kurandereboshe tatakatoraboshe. You are so beautiful. You are so wonderful. You are so precious. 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 Wow. Hallelujah. Lift your hands to Jesus. Come on, lift your hands to Jesus. Hallelujah. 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 Sing one more time. The elders and angels. Holy, holy.
Hallelujah. Since Jesus is in the house, what do you want? Hallelujah. He's done it for you. He's already done it. Just receive by faith. Just touch the part of your body that needs healing, but touch it by faith. What do you want? He's in the house, and you shall ask in his name. Hallelujah. He's done it for you. Receive your miracle by faith. In the name of Jesus, we pray healing over your people. We declare and decree that your stripes has made us whole. That by your stripes we are healed from sin. By your stripes we are healed in our body and in our mind. And in the name of Jesus, we declare that we are righteous. By faith in Jesus, we are declared righteous. We are made righteous in the beloved Jesus. That healing is with us. Joy is with us. Deliverance is with us. Restoration belongs to us. We receive the completeness of the message of the cross. Hallelujah. Thank you in advance. Thank you for what you have done. Thank you for what you are doing and what is ahead of us that is coming. It is coming. It's in the making, and we receive it in Jesus' name. And everybody rejoice and say amen. Rejoice and say praise the Lord. Hallelujah. In the name of Jesus. Yeah, can we sing a lovely Psalm 1 song so we can move our bodies and dance before Jesus? Amen. Hallelujah. Come on, team. Yeah, to our neighbor. Can you turn to your neighbor and say, neighbor, I am free and I shall be free indeed. Are you free? You shall be free indeed too. Amen. Come on, let's rejoice and dance before Jesus. Hallelujah. Jehovah Shammah, Hallelujah. Jehovah Saloma, Say siva fa amana ya mai mo Yesu. Jehovah Nisi, Siva mai atata. Hallelujah. Jehovah Rapha, Yeah, sawia. Jehovah Shammah, Jehovah Saloma, Jehovah Nisi, Jehovah Rapha,
Hallelujah. Fa mawalunga le ingo le atua. Ya. Ola tata walala mai lalo. Fa fetai le nei afiafi. Ia fa felo atu tata utama. Ia sunga fa fiangainga mai se le mamalu le tata ainga le nei po. Ia le ausu mal special team. Ona tu atu mal fa alo lea. Sunga fa fiangainga Pastor Mautele Peseta. Mole afionga le atua. Can you please give a mighty hand for the man of God? Hallelujah. In Jesus' name. But you I surrender, oh, to be like an empty cup you fill me. Where would I be? Where would I be? If it weren't for your grace, oh God, and your mercy that saved me. But you I surrender, oh, to be like an empty cup you fill me. Where would I be? Where would I be? If it weren't for your grace, oh God, and your mercy that saved me. So
Jesus. Toi fala pa tu lo patile tu le ya fiafi. Hallelujah. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Thank you, Lord. Pastor macho tua. Kere sau ni fuole ne ya vano mo I macho. Moni ya wa fionga e tele tu I macho lo macho li. Macho fafta ya ila wa fio. Ono lo fa maoni mai ya ile vavau. Yo o ile fa vavau. Etalai o ile nei poa macho fa lo molongo ya la ile fa nga ina o tangata. Na tia me fa inga luenga lo macho li il te fu o lo sa tau. Ai fetalai la wa fio mo I macho. Hallelujah. Alula upu male mnuia. Pa pe ono pa ule ua ile ele matupu ile fu ya nga ile lulu. Ia whapeo na whaia ire nei pōro mātou li a mai a tu maulo mātou whātau waa. Ao le vi inga e fo ia te oe. E ala ia Yesu ke risolo mātou li imalo mātou whaola. Amen. Amen. Praise the Lord. Toi whala pablo pati le atua li le fiafi. Hallelujah. Ala poa mai sau pati mo I lātou. Praise the Lord. Thank you, team. You may be seated. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. E tangata fai mai te au tele o tele. I got a reason why. And you have to know. Amen. Maybe le tele o tele il va ngala tu mai fafo. Hallelujah. E fai mai leo lo uloto. Te le mana o e auane i eise excuse se tangata. E le ngata I ele I tutonu o le fale. Au ila tofu ila tutu mai fafo. Hello? Praise the Lord. Fata lo fai le ia fiafi. Tātou tama, ia malu tātou tina, whaftai le lii, ia o lo maua perso I fua mnuia, ia te ila ua, ta inga o tātou ngā luenga, mea lea oli ai le loto mwhaftai ai pei le atua, ia ona la talo, ia o lo alo malua I pea sao le au whai ngā luenga, ia maise o lo so I fua mnuia I tua asina sina o le kalesia, ia ma le loa I tai o le kalesia, a inga taitasi, vi ia le li. Fa felo I foi mfatalo foi stasi mfai ona tātou mafuta mfai taulanga I le nei po, o se teimi mua le nei, amene, ia vi ia le atua I te tonunga, e le tu la fo ina lo sumai le nei fiafi. Hallelujah. Ha talo fa fo I lo mai mo mai lunga le tātou ala ata. Hallelujah. Vi ia Yesu, ke le ma fau e halu le ata TV. Amen. Ia ese apol kalame Yesu. Hallelujah. Ole lotu le afiafi. E o ai le teimi e sa o le lotu. O le lava. Hello. Ai mana ia le tala ta vita na e fai salamo se lau mare tolu. Hallelujah. Fa mai anganga fa manu ia Yehova. Anganga fa fetai ia Yehova. Anganga vivi ia Yehova. Saulo le male lisi ngai la loifu. Fa pea tātou o tātou nga faia. Hallelujah. Ale benga le fai mai ta vita vivi fa manu fa fetai le atua. Ono le lisi a toa na fa solo I fai la. Ole nei foi la po. Ole fa ma lo si le ia te fa tonu lo wanganga. Wake up. Hallelujah. Fai ya nganga yala. Amen. Langa lela fola le fionga le atua. Praise the Lord. Faftai foi ono nei ava noa. Ya, faftai foi ono o poro kalame taimi fainga ta. Hallelujah. Selo faftai le atua. I taimi nei. Awa voi sa tasil datou lotu ila sa nei mua. A le ua tolu lotu. Wa vai eri si ingo le fua Yesu. Ia e te nofo ia o ilo maota
ma e whea lua i sae ma sifo, ia ma e mawhau ai lava oe. Hallelujah. Praise the Lord. A wapo le ale tele ma le matau tio va venga o le atua i lou soifua ma lo tātou wola. A tātou le manatua le atua. Yokti atua le mea. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Vi ia le li. Ia whawhitai i le atua. Ia no nei taimi ua tātou savalia. Soifuanga. A whaila o le fail tā ua. The question is, what about the next wave? Hallelujah. What about the next wave? Amen. So you and I must be ready because there is another wave. Hallelujah. Ole mea lea. O whawhitai ai le atua. Ona o lana fionga. E tā pena i le soifua o oe. Ma le o langa o le whaiwhe au. Le anga lai anga mai. Whainga tā. Hallelujah. Praise the Lord. Sua lau tusi le luka. O lana mta upu e se fulu ma le lima. Walu ale nei luava yaso. Whawhitai le loto i le atua. Ona olona faali mai. Amene. O le luka i se fulu ma le lima. Mai le whai upu mua mua. E taua le whai unga. Olona winga. Olona winga. E toru se fulu lua whai upu. Olona winga. E tau te au ina i nei. Pe a fua il tala tuspa ia. Ia ai whawhitai lea li. Ia lofa ia te oe maa. Amene. E tau te whai taula. Na le whai upu mua. Mua ma le lua. A le rest o le mta upu na. O lau homework na. Hallelujah. A maua lau tusi say amen. Tātou whai tau. Ua whaalata lata ia te ia le au te lona uma ma e anga sala. E whaalongo longo ia te ia. Ona mui mui ai leo le au fariseio ma le au tusi upu. Ua whaapea ane. Ua talia e le nei tangata o e anga sala. Ua ai whaatasi foi o ia ma i la tou. Praise the Lord. Praise the Lord. Ua whaalata lata ia te ia le au te lona uma ma e anga sala. E whaalongo longo ia te ia. Ona mui mui ai leo le au fariseio, ma le au tusi upu, ua whaapea ani, ua talia e le nei tangata, o e anga sala, ua ai whaatasi foi o ia, ma i la tou. Praise the Lord. O te fia tala noa i le nei fiafi ia te oe maa foi. O le loto e la vea iai. Hello? A heart that's saved. O le loto e la vea iai. Amene. Whaiunga mtau pues fulu wha. Na e tala noa i Yesu. I le tau o le tangata e muli muli a te ia. Hallelujah. O mea uma, everything you have, e o ai le ola. E le tau ngofie. Amen. E le tau ngofie. O le te alala i le pole nei. Le ua e whafonga mai, le tala lea Yesu. E le tau ngofie. Hallelujah. Ai alala o ia e susui lo maota. Ai tango le to e fai tau fai unga o paragraf on tau pule sful fa. Na tala noa Yesu i le tau o le tangata e muli muli a te ia. Amen. O le tilo atu Yesu le muli muli nga le sau fai lo ia ma Yesu. E kaunga tā.
Haleluia. Awa fo yo le siva nga le muri ya. Halo. Nga le muri ya. Haleluia. Kalau sia ole jago ke muri ya Yesu. Male me fina ngalo Yesu. Ai le ole me locho I lava. Le chama lo matua. Am so pati mo Yesu. Haleluia. Praise the Lord. Uma fa makala Yesu le mele ai ke I wa sauli fa ta upu le njato fa tawe. Mai ua fa lata ya te. Le au te lona. Ma e anga sala. E fa longo ia te ia. O kai. Hallelujah. Praise the Lord. Ao lalo I fonga mai. Ua mui foi. Le au farisaio. Te I lo le mele le tupu ngai kongo le loku. Ma le e ka le sia. Hallelujah. Amen. E I tai le mele le I fai. Hello. O lai o mai e whalongo ia Yesu, maua onga Yesu, ai whai mai. Kala tus pai, ua mui. Amen. O onga ia mo tātou. Amen. Sometimes we miss this. Ole kele o kaimi, we miss it. Kau ke whai kau ai, kako ke whaktulo ai, kako ke pasi ai, but we miss it. Hallelujah. Au lai ka o toi tu tonu I le fina ngalo le tua ia te oe ma. Praise the Lord. Ole tangata le sau ia Yesu e whalongolongo. Ole tangata e fiola. Amen. Whamai lewa sau o mai ia Yesu e whalongolongo ia te ia. Amen. Ai whai mai le tala ua mui le au farisaio. Ma le au tusiupu. Ai fai taulan tau pe lus fulu tolu o le tusi o mātaio. Hallelujah. Praise the Lord. Mātaio lusu tolu ai fai tau i le tusi lina. Nai e te malama le iai. Amen le I tū manga le au farisaio. Praise the Lord. Fai mai o le vaenga lea. E no nofo le fai tutoa. E ka ofi mai e o le au atu le o le whaavavau. Hello. Kalau sia tātou te leo no nofo whapea. Hello. Amen. O le loto e lave ai. A heart that's saved. Tau pe tolu o kenese. Pai mai wanga salal tangata. Amen. Wanga sala le ua I tangata. O le anga sala le ua I tangata. Ua o mai ia tātou ngei. Lai wha nau o ni tina ma le tinga. Amen. Lai ai ma le afu. Le mea tau sami lau susunga. Ia malau fo I susunga. Hallelujah. Fai mai e ma lai ele lau ele ona oi kelo wa pule le me fu mai. Amen. O le ke tu watu ye malo manga ku e ola mai ave ku o ele ai wa fiu fa kan kari ai sia o ma lai ele lau ele. Praise the Lord. O le atale manga tau atu I. Fai mai le tu sia romalom tau po tolu al fai po lu suma tolu uanga sala tangata umalava. Ma ua le ho le vi inga mai le atua. Amen. Along the winga la. Ele ai ia masatangata. E manga kuifo. Nga kele manga o mia Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. O au kilo. Every human being walk on earth need Christ. Every human being walk on earth need Christ. Hallelujah. Wa vai la te leo nga ruenga. La tu ma ko sfulu kasi fa ku Yesu o fa nu malava maso. Hallelujah.
Ala alu a Yesu e mai kalu spia. E o an nga kai mi ele kari kongu ale so. Hello. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kako uma, we need Christ. Amen. We need Christ. Ma nei ele mele sa sau ngol datu tama. Amen. Nga sau e sa idi kau. Inga ia ka malam ia tei. Amen. Olona fina ngalu. Ia tala ngona ia. Hallelujah. Praise the Lord. Wasila fia la Yesu le mui ngala. Ai malam le Yesu. I loto le vanga le. Peno fatu le fai tau na lus futon. Hallelujah. Tango lo Yesu. Au mai le fata otolea. Ile ma moe na se. O le tupe na leilo. Ai tu fa kasi ai. Ile toi ina malana fa na we to olua. Hallelujah. Praise the Lord. Le la chala no atu be fa be. Al maka upu a toa. Ai ke anu fa tau. Hallelujah. Fai mai lo le Yesu. O ai so o to e ana ma mo e se lau. O ai so o to e ana ma mo e se lau. Oh. Praise the Lord. Ele no se mamoe. Ele no a fa Yesu. Ale no le mamoe. Ele tu ele iva se fulu iva. Ai alu e sai. Kei loi. Nga fai mai ana, ka fai tau ko fa mai. O ai so o to e ana mamoe se lau. Is the whole picture. Amen. Ole aka a ko ale le manga o ile tu ya ka ko. Amen. Praise the Lord. Ole se laulea. A ai fa kasi, bo moe fa kasi, fe ingu fa kasi, fe wai fa kasi. One day he looked at them, there's one missing. Hallelujah. Ole lotto e la via iai. Praise the Lord. Ole lotto e la via iai. Fai mai leo Yesu. E le tu ua e ia le iva se fulu ma le iva. Ai alu e saidi. Praise the Lord. Ale sai linga foi lea. Nga kele ilo pole ale ko inga mele tupu ai. Po ua ai ese manu fe ai. Po ua nga oi ala nga oi. Ai fai mai. Nga alu e saidi. Oi kau mau le lokto jangan tele. Hallelujah. O kau mau ai lau sila le lokto le mana oi le atua. Amen. Fai mai nga tu le iva sfun ma le. Ai alu. Akele i lo po fe oi ai. Amen. Praise the Lord. Fai mai le. A maua. Ko kai. A maua. Ele kai ka inga mai. Ele kai ka ia mai. Ele fue foi pe a maua pe o ka ko a maua fue mo ko a mai ai. Hello. Aya. O ka ko nga e sao. E vai ia me ro matua. Awa vole tu le malanga ka ale lo e maua lo makua e o mai le fale o kinga ai. Ai ke lo e o fai tau io. Paki po. Hallelujah. Ha mai wa maua fa fuata. O ka o kai. Sole. Se fa fuata le ma moe. Hello? Oh. Man, thank you, Jesus. O fai tau a mo fo mo fa wi mo po lo fata fata.
Mo whawhetai le atua i le a o mai. Amen. O le a onga fo le mo kako uma. Hallelujah. Whai mei ua alu o saili. Ua maua ua whafuata. Tole. Maka utia le tu inga mea. Wha mai ua o mai le whale. Tole. Ua wala au, ua whai kusi wala au lia. Hello. Oh. Ko ua foi le atua. Ua foi le atua. Wha mai ua whai kusi wala au lia. Whai le fia fia. Whai mai. Nā lei loa. A ua maua. Mai fia. O le loto e lawe hai ai. He's got a heart to save. Po le alawa le me whasanga iai. Po le alawa le whawhita uli. Ngā alua. Aisha. Ia ke ia le loto e lawe ai. Hallelujah. Praise the Lord. Anga leo Yesu to e whai mtala le si whataoto. O le whawhine sa ia te ia tupe se fulu. Ngau whai taua i nai tusi na e. Whamaia o le mea alofa le ave i le tina pe a se fulu tupe si liva. Amen. Ai whai mai, ua le iloa le tupe tasi. O na nofo le o le fine mo tutu le mori. Ai soe. Langa uma le fale. Hallelujah. Ese le tu ai ngā loto. O le matua i tāua i le whawhinia le mele le iloa i tutongo ngā fale. Amen. Kwa i tāua i a te ia. Tutu le mori i sue. Ngā lau i whawhawha madu. Lau a koi maisi mea. Ia maisi mea. O salu salu, tafi tafi. O e kau vai e ngā luenga le whai. Hallelujah. Le ngau ia maua. Ngau ia maua. E le manga o e fo i fua. Hallelujah. Se le maa ngai o lea loto. Ha? Hallelujah. E le manga o e tu ua le lotu e alu fua al ta vale le fale. Hello. O le loto e nau. E whaalongo i le fionga le atua. Amen. Whamai wa sue. Whamai la, i naua maua. Oi sol. O le mea fo i lea. Wa wala au atu. O mai tātou fia. O le tupe na le iloa ia te au. O le māmoe. Ngā lua ia. O le tupe. Ngā le iloa ilo makua. Wafo a leo ia masui. Whai mai. Wa maua. O mai tātou ori. Ma fia. Whai mai Yesu. E whape ngā le langi. Amen. E whape ngā le langi. I le tangata ngā sala e toa tasi. Ai sala mō. O le tangata ngā sala toa tasi. Ua fo i mai le atua. Amen. Praise the Lord. E tele tangata sala mō. Ai le fo i mai. Kalo sia le ni sala mō wha pe ia kātou. Hello. Che sala mō ma fo i mai.
Amen. O le 180 degree turn. Whapenge ilo makule. Ele leilingu mela visia. Awa, if you turn 360 degree, wakoe whaasanga o ele mea ngai salamoa. E ke lo salamoa fo i mai leke salamoa mai halua. Mo halua. Hello? But salamoa o le liliu e se mai. Amen. Liliu e se mai o tātou wala leanga. A tātou whaasanga i le atua. 180 degree turn. Not 360. Ove kutu tusu singa i lalo ka maki o laha o ngā lau ke leilo. Hallelujah. Praise the Lord. Ngo folo leo Yesu ma wha makala le wha ta oto lea. O le tamā mauna ta lii e to lua. Amen. Pero fai tau ai o weku. Pei lai ku wha kasi mai e Yesu le wha ta oto le. Ma moe na leilo. Ngā alua ia. Ma le tupe na leilo. Na leilo ai tutongo le whale. Au fai tau a tu le kala lea. O le akali i ngā alua ia. Ma le akali i lai ngofo tutongo le ainga. Anga ke le oiloa o ia anga le papovi. Hello? Ole ainga lea. Fai mai. Ua o le siaso. Ua natu le whalai titi lea fai long kama. A mai lau bai ngau le oa. A o le kua. A le vaenga lea. Che ilonga uok tit kangata. Le koia inga. Whaka ma fai onga. Separate le. State. Vai e le mele kupui. Amen. Wa vai le lokto le ye kamale. Wa manga oe fa mai au mai. Wa pule ia. Ja lo foi jama. Au le lokto le jama o kai. Hallelujah. Praise the Lord. Fa mai ona tango le to ina wa ave ye. Ana vaenga. Wole le siaso. Tango lole tamale fa poko anu. O le kala ua e malama e ese le ka ua. O le tātou to e tanga i fa le lei ai. Amene. Langa le la tātou wa ai etu ei. I le tangata o lei ai le kamau ainga. Ai fa sanga i le lalolangi luna o langa. O le tangata o lei ai le manuia. A lai fa sanga i le lalolangi. Ai fai tau ia e ke malama ilo na iunga. Amene. Nga makua makiva. O le tūna maleanga na le lalolangi. Le fai a kaua. Hello? Praise the Lord. O le tangata le ngof e iai le manguia. A o le loto e whaasanga i le lalolangi. O kai. Amen. Praise the Lord. O le ngei e okti. A su e tu whama i okti le fia inu. A lai okti au ka fole vai. Fio lai. E lau atu le mea ai. E lau atu le mea ai le aso ma le aso. Ai alu ai le. Hallelujah. E le fia tau sami. Praise the Lord. Whaafetai le atua i lana tusipa ia. Whaafetai le atua i lana upu. Amen. Ole. Saoa, ka vita o le solo i o tātou vai. Ma le malama i o tātou wala. Amen. E pongi sa, tōle kako ulangolangi pe
le se no le fionga le tu. Praise the Lord. Fa mai o le upule na sau no ai le tu ai le amatanga. Let there be light. Ngamala malama lo le. Amen. Le o mai o tatou kaimi. Fa fetai ya Yesu lo na mala malam. Fa mala malam mai nai tatou. Alu alga mai kikira. Alu longa loko. Ai ngofo alga malo. Mama ke itu po a fea a saua. O le loko e la vea iai. Amen. Fa fetai e se koi inga Samoa. Anga se koi inga Samoa. E sasa ia kinga inga. Le avea ia masemea. Ai kuli. Ai whawhitai i lea tala. Ua tusi lalu. Mo ka ua. Langa ai whai mai kon nito mo kon nito lan ta upu sifuru. Whai upu ono mal whai upu sifuru tas. Tusi lalu pi tanga i ei. Pea latu lo whale. Ai teu lo tuspa ia. Mai ngā kusi. Mo ka ua. E whai ma whai longa. E whai ma whai manatu. Ia ka ua le ua o i tau sanga e ngata ai. Amen. O lona winga la, ele ei se mega ke la lafi ai. O le kusi pa ia nga kusi mo mautele. O le kusi pa ia nga kusi mo lau susunga. Hello? Praise the Lord. Whawhikai ei lea tua. Ka fio lai. Oli leo lang kirisiano. Oli. Ai whangongoa. Whalongo mai o mentionan le lai, mei o ti ngama mea. Mea o leo langa le. O me whama ai kako. Hello? O me whau ai kako. O me fit ai kako. Hallelujah. Hallelujah. Awa fo ye la iti me ye kato ke fa sanga ye I mea ngai anga mai. Anga ko feila I mea ye kupung ye. Ole fesili fa fe mea ngai o mai. Amen. Church. Lai o mai me siliatu. Ile fa mai le anga loka nge kako ma le loka. Hallelujah. Praise the Lord. Wow. Amu ia se te ngata o mangu ia lo na fina ngalo I le kaimi le waka ko iai. Amu ia oe. Aisea, awa fo iao mai isi mea. E a tiri ai lo fia. Wow. Praise the Lord. Ngofo alto ye inga. Fai mai. He watches and waits. Hallelujah. La walu alonga tari ilonga lava loto. Ai ngofo alto ye inga. Ma va ai. Ma fa tali. He's got a heart to save. Vai mai no tana tuspa ia. Ua alu. Ua soona ula vale. Ua uma atu ana mea. Vai mai dia. Ona onge ai leo le nuu le ngai ai. O lona winga. Ngā ai uma le nuu le li le. Oka esel. O fai tau I mo ata akta te ngofongo ata mo o ka fio lai. Fai mai ona onge ai leo le no. Ona foto amativa ai leo I.
Kalonga winga le usole le nga ai umma ya ngu. Kalau sio ye sio fa pe nga ke fanga umma le kalesi. Ai le motiva pe umma. Nge ke ua fa fonga mai nge fa pe la wanu nge kwa fa fanga le kalesi. Ai umma nga fa fanga. Fiu yo kilo. Vai com ele aí, hello? Mas eu não motiva ele oia. Muito fio lá. Do something about it. Do something about it. Fai aí se fainga. Ele yo oila lo. Do something before we hit rock bottom. Hallelujah. Famai nga whako ama, tiva i leo hia. Wa fia ai. Amen. Mau ngalu le ka malo le, ua lea. Wa umanga whangal ka malo, mau koe hami e ka malo. Hai whaasingol ka malo le papua. A o ia kungu ia, ole ngalu, ole pua, ele, ole ngalu e nga foi lea. Mako ai sili o nga maua lalo. Humiliated. He was humiliated. O ia we, ka lela va ai ku nga me fa pe. Ai fa fetai le tua. Fa fetai le tua ilo na lo fa tu no. O le ke kanga I mai tu o di ngata. Ala vea I mai le mea whainga ka. Ke re fia ka ua tua I lau sunga. Ai ngau o whaola inga, o whaafekai no, kangi mo whaafekai le atua. O le ale lo loto nga o iai. Ai le I tu la fo ina. Mai o la sa ili mai. Amen. Fa mai nyangu ai sa ili le mamoe nya le iloa. Amen. Ngalu ai sa ili. La sa ili mai le atua. Haleluya. Tala malama. Ina ua toe hata mai. Ua toe foi mai ona langona. Fai mai langa tala. Woi ka fio lai. Lai to tele au ngā rau tama. Lai to toe ala to mea ai. A o hau le. E ese ale me lau te whaasanga iai. A o le o langa le nei. E ese ale me le whaasanga iai. Hallelujah. Praise the Lord. Do something about it before we hit rock bottom. Fai ngei ai se whainga. Ai le yo ka ua I le mea ka ke le I mā fau. E ho o iai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Fai mai ole a o tūlai. Ole a o tūlai maalu lo tama. Ma o fai e le toi au ngana vea uma ua tali. Ai fai a uma sesi au. Praise the Lord. Ngā lulo nea. Fai mai tala tu spaia, tātou fai tau ai. Pea fai tau ia. Mai wai loa ma mau atu. O kai. Wai loa ma mau atu. Ka moe. Wa fusi ia te ia. Welcome home. Praise the Lord. Wa whaafei loa ai. Ele ia laku fai ai.
O fea le kupenga e aluma oe. A o fea o lava lava. O le ale mea nga fai iai. O fea sa e iai. Hallelujah. Mai ngā luaku mafusi. Wala ku whawhei loai. He welcome him home. Aisea, o le loto e lave inai. Hallelujah. Fai mai le atari, wa uanga sala i le o le langi. A toa mauluma. Aua, le toi ka ua ua so watali. Ai ka ua u. Se tasi o au aunga. Maanga ia le kala le ka maanga fai. Hallelujah. He's got a heart to save. The Father has a heart to save. Fai mai au aunga. Au mai le ofu ngume la kasi, ele o ngume la lua. Hallelujah. The best. The number one. Hello? Po le ala lo loto le ang sala sa tatou iai. Apa maya. Na apa maya lo na au. Ma whaafeilo ai oe, whaafeilo ai au. He welcomes us home. Hallelujah. Whaofu. Tu se mama i longa lima. Whaase. Se le manga ia a. O mea uma ye, tolu e yonga winga. Whaofu. Tu se mama i longa lima. Tu ma se e vai o ngā vai. Li liu aku. Ai ma le povi peti. Ka o kai. E kele a povi. Hallelujah. O le pest ofua. O le mama. E le fa pe mama uma ya. Hallelujah. O se vai. O le pe se vai ha. Na e fai le pa povi e fe maltala to inga le povi au pito le lei. Ka o kai. Tatou ori ori. Awalo wata li ile. Not. Toyola mai. Na lei loa foi. Awa maua. He'll welcome him home. Hallelujah. Amu ia se kerisiano. E whaapero na loto. Amu ia se kerisiano e whaapero na loto. Amene. O le fina ngalo le o le tua ia ke oe mau. Hallelujah. Praise the Lord. Ngā fio mai a Yesu. E saili ma whaola i le na leiloa. Lukas fu ma leiva lun feu pisfu. Praise the Lord. Oh. Tātou oli oli. Ma fia fia. Awa lo wata li ile na oti. Awa hola mai. Na lei loa foi. A le wa maua. Amene. Wa oli oli. Praise the Lord.
Thank you, Jesus. Pai mai le tala tu spaia. E to o lua. Haka li i o le malo. Amen. Le ala ua fo i mai le wi. Fia le to inga. Fia le au aunga. Fia le ainga. O le ua fai le ainga fia. Ai fai mai. Ua sau le tama matua sai le vao. Whaalongo mai, ese le mele whai latu wainga. Hei salo. Whai mai nana tana tuspa ia. Wa whai aku wa ila uaunga mela uaunga. O lo uso le anga. La wa whai mai. Ma ya. Ole pakinga lai whai. O sau ava iei oe, brother, wha ofu ko inga le ofu. Le best ofu, wha ofu wai. Koe ku iei mana mama angaki whea lua ia le se mama i rori. Ala wa ku iei le mama ngalu, wha mau le oloa. Hallelujah. Hale wa sau ava iei, wa ava iei le mele wa whai. Wa ku iei mana se vai, ta best se vai. Kalo sia le ni au mafapea. Afa makala ko me sian me fa makala fapea. Kalo sia le ni au mafapea. Hello. Oi. Fai mai lo tala tuspaia. Ona ita haidea. Pai whaatasi o na ita hai lea. E le ia te ia le loto e la vea iai. E le malama i le loto e la vea iai. Hello. Oi, a fio lai. Whawhetai le atua. Kau ngai kia le alu ni whale. Ai ngofo iai whafo. Whai maire, o na saure e o tama, ka alo whaisiko ia inga. E le ta die to inga sa mor ko nga mele. Amen. O le sau e wha o le aku. Nga kau akwa, la ngofo i whafo waika le mele wha, nga la amarko inga u le amo. Ele fa ole. Hello. Le vai wa su ma ni nepo, ele fa ole foi tau. O ia fa ole. E makau kia me na o mai. Hello. Ka kere manga o mi fa ole. Hello. Ai manga o mia mau manga mi le fale ole. Oi sori ka fiola. O longa winga nga yangi mer saviri. Ka o de ako. Ai sia, awa vo ka kere mana malama. Ile loto e la vea ie. Awa sawa I fafosto ina. Ai sia, he's got a heart to save. Wa sawa I fafo. Because he's got a heart to save. Na wa umanga la vea I mai sia kari. A le fo I fa pe mai Malaysia kari.
A father has a heart to save. A o le aka le iei. So le hanga ke le me leo le ngofo I kukongo le ainga. Ai le mala manama o ia hanga le papofi. Nga ke le ilo ma moe le kua fale o nga ma moe. Nga ke le ilo le fale le yonga lunga o longa fale. Nga ke le ilo le moe nga le kia o kohoi o longa moe nga. Wow. So le. Ke ilo e ngo fai kau pia. E ngofo I manguia e mo kwa ipongi saa. Fai mai le tala long jama mai. O le ua fai I long jama mai. Tau sanga e tele au ngai a kioe. Fa longo le kala. Tau sanga e tele na au ngai a kioe. Nga tele ilo oi o le akari. Nga kele malama o io le akari. Kalo fai. Hallelujah. Praise the Lord. Te ilo o e wa tau whana wina I tāua. Ha? Ua tau whana wina lau sunga ma lau fo I susunga. Inga ua tāta lia Yesu. E whai mā lii ma whaaola I o tāolanga. Praise the Lord. A o le ata lea. E hawa o ina I tātou. Amen. Praise the Lord. O le loto le atua. O le fina ngalo le atua. Fai mai Yesu na o sau. E sa ili. Ma whaaola I lena le iloa. O le ala seisi mea kako te whaatali e. Who are we waiting for? There is no one else. Ele ai seisi mea. Hallelujah. Fai mai o ane. Ua lofa mai le atua. Ua awina mai lo nalo pele totas. Ina ia le fano setas. E whaatua tua ia te ia. O le a ia maua le ola e whaamavau. Wai vai ai le ava noa le ia te oi mau. Fai mai wa lofa le tua ina lalolangi. Wa awina mai eilo na alo pele totas. Fai mai loa lea. Ina ia le fano se tasi e whaatua tua ia te ia. Aia mawale ola e whaamavau. Praise the Lord. Mai leo Ioane apostolo. Mua le Ioane tolu lam taupu whai posfuanga. Hallelujah. O lea lofa lea. Ia owi loa lea lofa lea. Ua tuui nātu e ia lona lava soifua. Moi tātou. E tatau foi. Ona tuui nātu lo tātou wola. Mo le uso. O tātou wala wina na. E tau koni. Amen. Whaapei o nā lofa mai le atua. Wa au mai eilo nā lo pele ina ia soi fua o e maa ui le manuia. Whai mai lea. Whaapei nā foi tāua. Tui nātu lo tāola. Ina ia soi fua. Le istangata. Hallelujah. The heart to save. O le loto e lavea ia. Hallelujah. Thank you, Jesus. O le whamalosi nā mō tātou ni nei pō. Hallelujah. O le fina ngalo lea o le atua mō I tātou. Whapio na ia lofa mai. Ia whapia fo I tātou na tui nātu lo tātou ola. Lavea I nai lauso. Te au o tātou loto. Lea lava loto. Tātou te nau ai.
lave ina le usu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yeshua for Yeshua. Amen. That, yeah. Tunatul tatu taman nipo. Hallelujah. Glory be to Jesus. Na sharama kokora paparama. Amen. Oh, hallelujah. O tu ainga la unga ia. Te whaalonga tu sole pe mangike mo king. Angai. O masana o matamatai. Mo meo waalele fo ilea laa. La pau. So I always watch those. I'm not saying I always watch, but on o fesili le o te fesili ia te o le ale umi o le ale umi e ke decide e la vea ise like halunge valele uva ia tunga wa o me vo ia pu e mai valele le wa crash ala pu e mai tonu vo ngale fa pe o le ale umi le ma fau ele ave valele e la vea i tangata nei fa pe longa winga e makua ele ai mase me vo eta o tot fa pe tu mai e so ma fau o me vana le like o no mai o ai so auto le watu u le iva se fuma le iva o ma fau ngol tangata le fa pe which is better than 99 ole mo Samuel o lona mta pos fut fitu na tu sia ile le tala ina ua fesili Saulo ya tavita etem fai tama la koliata famatala le tavita o mai o lau au na na leo lafu ma moya lo tama fai mai o vai atu o Saule leona o Saule ulosa o avel ma moy o tamo e atu lo o tamo e atu lo o vai atu wa mata na haru ma moy le ngutuole le ngutuole ole leona por o foto wa haru ma moy le ngutu vanale fai mai na o tamo e atu masengi mai le mea mai lona ngutu ula o te no fa pele mele o la nga luenga masani o la nga luenga sa fa nga luenga I used to be an electrician o te fa el disse no fa fe aulo fa mai lo loto ana o ilo e fa pele nga luenga le o te le fia sa o te fa fe au sila te fa el disse wa foi na uma tu i lalo me fa nga luenga ta maloa o Saulo le fale ia o ta oto le lo moenga o ai ia ma o apea pele uma nga luenga tomorrow is another day ale o sau nei o fa nga luenga i le nga luenga matua le ele fa o moepe o ke fiu ka wa ve esele mea no fo fa pe le tioa a fatanga ile atua tavita e no fo ile no fo ali o Israel e leo Israel uma because he's got a heart to save Davilia o va tu la o le ma mo le ngutu fa pe ia ma o le nga ua afe mele manatu o tavita ele ai se winga o te leo ma moe ai leona ma le ulosa
le mo le te lo le fai atu launga se u fa longo pi ko o mai u la ngona ia mena tita ua ilo vala wina it's a 24/7 los fu fai kula fikwaso e ka tangi lo ke fongi i le po ai vili mai le mai o wile mfenga moe o ke fiwe kon fai ave ese pe ira mela ule moe fu ai la fa dia ia ma tu ale ai ma so o te fa o ke le loko inga la ngonga I don't know why ira fa pe ia wala pa wala me how fast can I decide to save o te li lo o nga kalo ava lele yaso ia lo inga lo tala foi lea ai e tu wai le tu le loto le ia o te mata ile me lea o vai ia tu tango ku le ki kango u le ki kango ku le ki kango ku le ki with every seconds he decide that's a pilot how can I save all these people le ai ia fa pe awa mo ie mo la vale e ke fidi i afase kongem e ke re fidi se mingoke awa ke ia le kupol me hallelujah ma ngai ai o le fionga le tu o lo le mele ele ke ki mo le ele titi mo le quality le ma mo ku spa ia tangi al telefoni a sau le kolo Sydney fai mai dad o lo ka male ka octolium o fako what's happened leo mapo mai mo ke fa ma vai au longo te vidia ku ya ki oi o va ki fa le ke le fongi ko di kalinga le ai ma sisi mea le la kalo ako laiola fai a kuarka kalo le kaiminga le ai fa pia iwa makuar ko inga wa valu se fulu mon kupu e pule ale atua i le ola ma le oki but it's a heart of a good shepherd mo le loko le ai a fa pe ia lan men ku ko ifua o lan men nga pa wale mea o le ale umi e ke fidi ai lo waka ri ila le was se atu i o if you're a good parent and your kids are running away, a good leadership is taking what time that you will take to save the lost. Awai mua faile oke. Fatoa Yesu lupe ke Yesu of mai melanga o la kwa te oki mo oe i se kaimi va velava to save you. What a message for us. Hallelujah. You young people, you have friends. You look at your schoolmates. They are lost. Do you have a heart to save? And how long you wait to save them? Tatu, ye tatu ainga le faulaina. Matangata tatu ainga laite manao e te faatali te. That's a good message for us tonight. Leo ngal na ul fatalali. Fama yo aso uma tatu te ai. Hallelujah. Alai fa longo saulo.
Alai wha makala e ka vita. E mai, Saulo o te lei koe whaakari. Ki nganga ula i titi, ai te lele lionga, ai te lele ulosa. But because I want to save the lamb, my father's sheep, o te lei kea ia te au. Whaapea lea tua i angelu, wa mawal tama te elu no fua i sala elu. Because o le fesili ni ngai le lotu. Church, do you have a heart to save? Hallelujah. I'm not after to gather people. I'm not after to gather people. LEM, my mission is to save. That's why I always encourage the leadership. My duty is not to correct people. Our duty is to save. Hallelujah. Ai sa ungi e whaila por kalame lekio. Ai sa ungi e ke la unga po le ala wal whaasoa. O le whisili le ngā. Are you ready to save? Oa, eke okea ia I lau por kalame lekio. Whako ai mga oe, la vea i seisi. Kusel waku la vea i. Ya sa oe whai whakala le whaife au. Wa umanga fue. A waile te ai e lionga, o le alu fuol me e liong. Ai lea ia o te tāwita le mamoe. Pau wale mea, he gave his life to save the lost. What a message for us tonight. Let's all stand. Wonderful Jesus. Young people, are you ready to save someone else? You have friends. Church. When now you la vea istangata. Amen. Si ia tu lo lima ile atua, mai fai atu ile atua. Na e faia. Na e faia ia la vea ia o. Na e tulo wola inga ia la vea ia o. Lord Jesus, help me. Ia itu watu lo wola la vea ia istangata. Langa i te le isau no fua mo mātou le pole. Mātou te ai, mātou whenu i le whamanatuina o lo maliu. Na e sau no ai. Aua nei whai alo loto. Ai whai lo whina ngalo lo uatua. Hallelujah. We speak to nations, be open. We speak to nations, fall on your knees. We speak to nations, the kingdom is coming near to you. We speak to strongholds, be broken, the powers of darkness, you have to flee. We speak to nations, the kingdom is coming near to you. We speak to you, be free. Hallelujah. O e manatua ne se tangata. O le wa vatu e le atua I lo loto I le pole nei e la vea. Po lo watali, po lo wafine, po lo cousin, po ai al tangata. Hallelujah.
e le I avatu fua I lo loto I le bole nei. E le avatu fua. A fai nau tue wha manatu atu ia te oe, e le I avatu fua I lo loto I le bole nei. E le I mawhau ta vita. Po ai le li o ngā o ai le ulosa. Ai fai mai, o ai so tātou, o ai so outou, e ana mā moe se lau. Pena te tu ua e le iwa iwa. No whapea, ana o leo leo mā moe ai. E sine te te au le iwa iwa, tu ai le tasi lai e le iloa. Au le tau wha malama lama mai e le atua lona malama lama I o tātou loto. E se le tā ua, langa e te le I sau fua I te tonu o le whaola tanga. Someone was praying for you. Mei te ua e whapea, e o auia e langa le mato wa inga na loto, o le mato wa inga na te le ilopo whea le mamao na e iai. Na e whapea le ilo loto le atua, te le I mawhau Iau por kalame le o langa le au mai au le o mai ma ua martina le o matou o mai ma le whanau le o matou la ngona ina le o le atua oi matou. There are a lot of people hanging around this world. Lai makua fewa I makua le malama lama. They go to church but they still lost. Lai o le loku ha lai le loloa. Mata o lea se teimi vave. That's why the church, the world needs your prayer, church. The world needs your prayer. Our families, our lost families, friends needs our prayer. Lift up your hands and pray for them. Mention their names. Aemana tua la to ingoa, ta'u la to ingoa. Lai whaalongo mai le tua. Awa te mawhau se e whaiwhe au, pese e lewa I le lotu, se I matua lola, ta'u atu I le atua, langa whao ngā e le atua, le tamai ka vita lava, awa plan de le atua, langa ia te ia le loto, la te wha sauinga mai se ola o tasi. Hallelujah. Te loa e leo toi te lesi taimi o lalangi nei le toi. Tātou te lei loa pe fia tau sanga I toi, pe fia ni māsina, pe fia ni akso. We'll never know. Father, in the name of Jesus, I pray for our friends in Wellington. They are watching. They are watching. Hallelujah. La uso Wellington. Hallelujah, mato te talo mo o tau le uso li pole nei. Ina swafa man malo Yesu kemiso. Hallelujah, receive your miracle in the name of Jesus. Silo lima I le atua, matau atu I le atua, le tangata night po I nei po sa moa po fea. Pray for them. Talo, e fai le atua, o mai se loto fa leo leo ma moele lei. Hallelujah. Hallelujah. O te tuu ai le iwa sfulma le iwa. O te tuu ai le tele o mea ua ia te au. Awaru su e mai le tasi. Hallelujah. Father, I thank you for your word for us tonight. Thank you, Lord. Come on, pray. Pray in tongues. Te talo ngana. Hallelujah. Te talo ngana. Hallelujah. Awa vatu ele ngana pa ia ngana ia te oe. Hallelujah. Pray in tongues. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
ia tui le tua. Ia nganga nae te tatalo i le pole nei. Hallelujah. Ava beto o tasi. Tatalo tui le tua to tasi. Na ava beto o lua. Beto o tolu. Beto o sefulu. Beto o fia. I want you to thank God for saving those people. Thank God. Hallelujah. Waramasi. Hallelujah. Hallelujah. A e alu le fale, a e alu a mata ona e soifua, se soifuanga whapea. Langa o le lalolangi e le ifaia mo le afi. A o e le talia Yesu e o iai il whawhanonga lea. A o i tātou o le kalesia. O la tātou, o le vala au le mo i tātou. Whaonga tātou e le atua la vea i lalolangi. Nanga i le i whaia se oli mo le tangata. A whai wala vea i o e le atua. Kirisiano le tuli se e alofa tangata pe se e mana o le tangata. Alu e fai le wha moe moe na saua i le alo le atua. E la vea i le lalangi. Hallelujah. Pastors, whainta pena le tatu whamantunga whamanmoli. Wonderful Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Fafta Yesu. Tami statu pesel famantungan le. Tuina tua yu tatu loto i le tua. Te alu male famanatu o le na la vea i ate oe. Te alu e la vea i mana i al mauna. Hallelujah. Thank you, Jesus. It's so avatu ya te oe famantua. Tu mel na te yai na suma ilea avatu famantunga na te ola tu le te tu ilo no fall mel na te yai. Hallelujah. Sumai avatu famantunga ya te oe. Au su besi. Oh
Jesus. Wafta Yesu. Nete tau filo lima. Le whaamana tuina. O le alofa o le atua i le lalangi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wafta Yesu. Nana la vea i oe. Malona loto na la vea i ai oe. Na ia tu ulona mamalu. Ain sau i se taimi vave lava. E la vea i oe. Mai le matautia o lana la vea i. E o mai le so. O lo o la vea i lava. Pai fatasi. A wā ua wha pea lava. O nā lofa mai o le tua i lala. Waia au mai ai. Lona tali i e tatas. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua i ate. A ia maua e ia le ola e wha. Tali al whaamantunga il suafol tama le alo male nganga pa ia. Amen. Can we sing it again? Who am I? Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Aftai atu ai le ile atua mai whai atu o ai au. O ai au. O maua i le manuia. Ma le langi e whaavava. E te whaaftai atu ai le atua i le nepo. Tai lawe inga o lau whanau. Aftai lana puipuinga i lo whale a lau atu ua lewa e sau. Tai lo e le na oe lawe i mamea na ia te oe. Come on, sing. Who am I to deserve the love you've given me? Always been by my side and watching over me. I am grateful, so grateful. Made me strong when I was weak. Oh Lord, you are worthy to be praised. Who am I to deserve the love you've given me? Always been by my side and watching over me. I am grateful, so grateful. Made me strong when I was weak. Oh Lord, worthy to be praised. All my life I've always wondered, but I always had this hunger. But to you I surrender. Oh, to be like an empty cup you filled me. Where would I be? Would I be? What would I have been if it weren't for your grace, oh God, and your mercy that saved me? Who am I to deserve the love you've given me? Always been
victory, for glory be to thee. I lift my voice to the heavens, bursting down to worship, singing songs of victory, for glory be to thee. I lift my voice to the heavens, bursting down to worship, singing songs of victory, for glory be to thee. I lift my voice to the heavens, bursting down to worship, singing songs of victory, for glory be to thee. Who am I to deserve the love you've given me? Always been by my side and watching over me. I am grateful, so grateful, made me strong when I was weak. Oh Lord, worthy to be praised. Oh Lord, worthy to be praised. Oh Lord, worthy to be praised. After yang nga pa iya, matou langona ina lo iai le meme, matou langona ina lo matou ulu fale atu i le me sili ona pa ia, ona matou whape ana lea o ai le tangata ua e manatu mai, ua e la vea i le tangata, ua e alofa i le tangata, matou te wha maua lalo i o luma tama, o le tinga o keriso, ua matou wolai. Tu ina atu lau kale sia e o malau manuia, sila o fonga lofa. Le alofa tuno ai, le alofa tuno ai. Tu ina atu lau kale sia e o malau manuia. Le alofa tuno ai, tumu ia keriso Yesu. Lau mawhana nganga pa ia mo I mātou e leo noa. O lo mātou te talo, e ala ia Yesu, lo mātou wali, ma lo mātou whahola. Tātou ala langa whatasi amene. Tātou alala mai lalo whafta.